lakini nchiro ntama nyenge nsema ino nchira kimwe boko na kinga nonyanga ebintu byakongire omo ananchi uri olense ngwikirare ligori ona so mwananchi uri olense ebintu bito kanyara toko bibeka epeyeri ere nyororo epeyeri akogokyo mwananchi ogokigo paka mama mboga pia oikera nero rambari ikeri aso mubukoye yeah. Alright, ere buja kegima togosuka bosio ase ensemwende tumanyango ngaichi nsagia chino chigotoka insagi cheto zagia nene gotoka Sansora building kobwati ya kabere igotoka Kansons Plaza jere yakaro gotirimba go chitara chamiri mate ne ya gatatu igotoka Senkobera gotoka Kismat St Jude opposite yeah. Right. Ime yena isiko yorogongoro gusi. Sikoro ngoro gusi ntobwate rosagiero ndero gotoka Migori mate. Yeah. Okay, ere buja kegima ase ensemo elia yobo koleri bueno. Naga nikomanyanga na kienseme elia ekero umuntu aberukira na ase supermarket. Na ki customer care nero kyagera mate chinsemo nchiro guika kwanyoranga ondite okorokererie ekero umuntu lia busumuntu utikore binta chirali. Obeire gakobanga tamayitige ntari kuburanga yotoka mugwate bantu bakorokere ane mono generally asoko obokoreri obwa customer care kimokora customer weto kere customer yachire ndobwata bo bisa bako direct customer kere yachire mono mone customer ngeni igokanyora temaiti se bintu bibangira wao ndobwata bo bisa bako mo direct ba mokwani ba motebi karibu sana ba mo service paka ekegwango keria taete ogo kigunere kago soka gwechi abwate bana service yere Kismatres nengia sana yeah ensemo yende nagani komanya nonyanga ndirio montabeire gako ore mesigo yae nchera kieye moko ba moko ene kinga nko yesiba muri buyerinde abega ko ene kinga nko ikiraniare techi kosalika okay kero mo customer ya chire yagurire bintu ndobwate service yerengia sana gosiberwe bintu byabya amekiswa kiregento gyasibiru nyoreka ko ikigoba ke stage ndobwate services bakomokobera bamukiba ke stage bamekiswa wikirebya yeah ekero montago cha ne mesigo ya eboso chire ne kia kurende tali bintu byonse mugwanchira no montabe ka baso achi bag tumanyango ase oborendi ngakimubege toborendi bwina ase kwene kinga bintu byo monto biri kusira. Okay, karo monta chire mono ebinde mbire batari gotaka piso babitiga se kwelende ntobwate service ya kabire ntobwate se luggage box alafu ntobwate customer care se customer care bintu na laptop ntobwate go se binte bi park ibekira none chibese ime yago tigari customer care service olende rubio kora shopping yae kagukora ebwe mesigo yae bia yeah ubiyakima omurigere ondizi debinana oturigere odorize semambia bono tanya gocha okora obokoreri osigocha okora okogora ase supermarket ino ya Kismat tumanyango bintu kiebi mokonia ase supermarket yeino ono mone bintu toko ninda kunere sense ya electronics ntobwate bintu na chiprenda wat chi dispenser wate chi vas chokovas chianga tobwate chigas kuka tobwate chibirika chiestima chi micro oven tobwate chi pro drawer tobwate chiufa chi TV chi digital smart tobwate chi deep freezer tobwate na chi fridge tutaraska kurwa sensemo elia ya electronics bose ebinte biye bigotumika omurero westima tumanyango anene mono ekero umontago liregento kiabere wikira na muaya lingeri gokora njira kie moko mokonya mubwate njirende ekero umontago liregento mokora mwege kagete onyegia sarekire mwara moroseri bose gento kwa warranty ane tobwate sabe sigento mne kekera agorire maybe ogorire nyari ne TV ya chire yangire gokora maybe teri koro kie karabia gakoiranie TV eyu neri kere warranty ya one full year bono kanya iranire tokonyerika twichorikire nto toira details chia TV eri yatomgochie se company oegwe duration ya 1 week twere twamakere simu twamatebi TV yago ya chire pack ochonye peak service yetu na batokoina nayo yeah
Alright, ere ubuya kima ono tuirango ase bintu birengete bose birosiri wetera asiba bose furniture. Okay. Sesemo ya furnitures. Ntobwata Maria mange sana. Mano totale gochie tuke korukisi matimega. Ye bangire binte binge sana no ligereri okoligereri baka maisaerera njera. Ntobwate bitande binene. Ebitande binene sana bibangire 6 squared. Customer ge korara eratakera erare gochia igokera ororo. Agunchokana no siraundi. Munara atake korara. Ya, ntobwate chimesa chia conference chinene chire ne set yae. Customer keraga ni chionsi chira sobongoro. Ntobwate office chairs chionsi. Ya, ntobwate chi coffee tables chi variety awao chionsi pi. Ntobwate chi TV stand. Ntobwate na chi carpet chi wardrobe ne vinde vinge biao. Yeah. Alright, ere bujia kinga kolene njera kiye mokone kinga ebintu ebimokugora mate chibaonchiro konyora nga chikuru asemete ko kunga softwood osenchiro yokonyora chiria chekerengo kigoro equality ntamanyenga njera kiye mokone kinga ebintu chibai chimokugora bose ekero montago rire ekintu nkiriye chikomenye emyaka emingena nenkerike gekerengo kigoro. Okay. Ento mne kikera to kwenda. Nto wate omo murororo or experience more than 18 years okorire skismat. Wano yuga kuruk sadrak. Na maitha gera chire to amoire se company na maitha muna ko detect ibintu bibiro asiri ne chibaho chinkong ne bibiro asiri na fake. Iga wano omo abiso inera to gotumeka oendo tachorere ibintu bire quality. Yeah. Okay, ere engiat tumanyango ne mono ase bintu bibiro asiri ne plastic ibintu kebimokoni. Sebintu bibiro asiri na plastic. Ntobwate water tanks or 1,000, 2,000 paka 10,000. Chifara ya tiawa okora atake ya Ken Paul toto fionsi pino chigo toka. Kitange chimunga chitea se supermarket ino bose mochibegeta nga omuntu agosaba ya okobe. Eto chibegete assess toto begete e customer ki achire kobori. Oyo nete department ya plastic nero komoire sagocha chisize chionsi piche chitange. Tua motoma tua moira bakes chibekira sesto chikorigeri kiare se supermarket njiko konyora size store chibeke yoto ko moira bakese warehouse ete chibekire oendo ligereri elia komogo kiochora. Yes. Ko ndo kumulekera chi plastic tumanyango ensemo ichi plastic ekerengo kyabunga kikero maitentiro okugora kabaga gwateka bwangoiga tumanyango ngakieko. Okay. Inchiro rore ke akiru no mogasoiga yavaruka yaera. Bono ischo tuanchete ischi plastic go kana ne chia Kenpol na chichi plastic chinkong sana. Nyane chi plastic chichi chitange kwande scan tang. Customer ekogore etangi ekokore ngakino e warranty ya none ya 5 years ago choka ne tangi mwangone tinengia sana. Njanya kutwara ni Clark. Yeah. Alright, tuende sindagera tumanyango ndagera kechimoko ni access supermarket. Sindagera toko nechi nyinge sana ningansa gukua na kurubono paka mambi nchikoera. Mono monka ni tora mafuta yechi company awao. Kwa ni tora masi yechi company awao. Nechi sukari chi company awao. Ntobugate nsemo ya retail na wholesale price. Yeah. Okay. Ego abantu balia babwata chiduka. Ora nyolinga abwata chiduka yatata kugora uno muntu kuchukuria. Enjira kimoko mokolera anil mono kunikenere konyora ri faida. Bono kasa bamne iki yachire. Bono ke twara chi department ivere. To murte se department ya wholesale. To amo CPI ere friendly kapsa. Nera ga koenda koni nero nyora siringi sano chia igoro. Mono muna bona ni nkunera bona igamne sukari 50 kg bona toko nyoni 5200. Toche no posio boga bole branding yabo koroku ajabu. Bona na barubunko boni tole as wholesale price. Yeah, bona pe ya toko boni dobo 1910. Yeah. Okay, ensemo eliando chinga hold
Ngiye bose. Hold. Hold. Holding. Bingana alingete bikombe chi thermos. Oh, household. Household. In household bono. Ntobwate binte binge sana muna bono tokwenda back to school na intake ye chikore chinchiro ne university. Nkonyorora abana bange baganitie binto muna melamine caps, plates, tamu fraski pia tamu simba konywe chaye nkendu na ndetobwate binte binge ga bikobeke binto byaba hot. Igo goika tobitware byonse pi. Alafu ntobwate binto binde nore signature hot soup. Bigo tumeka none some hotels chinene hot pot. Chaving tis chonsi pinchiroro. Ndobwate na ruminac breads. Chi breads chi chinkongwe savanta ba korachi sele awa chinene gocha bali bagore bikombe nebikorwe siruminac. Ruminac nere company enene nkongwe bwate binte bikongwe sana. Ndobwate bagachi pressure cooker chonsi pi. Ya hot pot chonsi ndobwate. Saving the beyonce ngo sabuto asekisimata. Yeah. Ate abantu kibabiri bakora emirimo baligeti gutimuka. Tumanyanga sense mu iki mattress. Aro kimoko ne chipilo mate bintebi ne bintu biwendete biri byenge ncho kigima kero montaro aro sire kurwase gasi kaneti atimuke kero go galia timoke ase inyumba yo kurara. Tumanyanga sense mu chi mattress. Ngiye kimoko bomoko. Okay, as a mattress, mono kanyaroli customer chinde, bale babwate esita yo mugongo, utu wa mugongo. Okanyarali kere korunya gitari, andali yo muito lyo mokongo kabisa, olyo tali ko bandeka. Muito noro tokoni, okoru ko orthopedic. Orthopedic no muito mokongo nyagitari ntobwatiri awali ya mugongo mono abantu abago tira bagaka bagotuna bangina, otakirwaro muito le Steve mokongo kabisa. Meito mune ine aratobwate menge ase kisi mattress. Wana asoma ofisa no naote yo kuruksara. Ina bago chekere customer ya chiro moere saigoro yo muito yo mateo muito atakeire koira. To koira muito nde bwansi kolikere korunya gitari. Otwaro muito mokong. Kokorara to mio magongo totakeire muito ri okobandeka. Araprende ne meito nero robono na chinte kichiro. Tokona ata friendly price. Asiti customer chito sabana bakwenda chinte kichie college ne university. Yeah. Okay, ensemo yende ni matenga abantu mbanchite kuli binte biwansa. Binte biwansa anamono bikorosi gokurwa ase e bakery. Gitangani mugwate bakery na ende agoko anda tukireniria libori elyo. Tumanyango mbinto kebimokonia ase chindagere chiwansa na boyege megati hebunecho. Okay. Ndo bwate chikeki, chobwate chipisa piece. Tobwate different cakes chichie chisere bono muna bono kerobwate party day yawo nabo gochorwe ota. Ntebindo seria cake special cake. Bakeli kwelieta. Bakelieta liago ngoli kuliroro kwe. Kwaro seri gwanyore mwana ogwe somo sibati ogo okoleta kwarwe ota mapema. Kiagera gali nkora singenche peyerengia ngocha nanyolera inye ichire sana sitike kiachu mono engakiye chisere chiga muna bono graduation chiarenge chia Kiss Institute. Na rachi customer chinyinge sana chigocha chiaro berari chikoru chiota bate bangakigete ngo korandi graduation yane marieta ali kwenda baro seli buchike kichiri. Yeah. Vaita ere uya kigima temtura rango babero baso ime umuroberio winsake mambi yabono unaneka da imonchu mulini na utokwato tira mtandao to www.ndezitv.net, Facebook ndezitv news, digital YouTube ndezitv news, na wetera sinamba SMS 0792192834. Obogo Rafael tuned me presenter from Kisibo Nchari Vegetariana amakwani gochase mama Mary vochere mutu na my sister Melen na kerubo alia Kisibo getutu masaba getunu kiabarogi omusoribo is watching live from Nakuru City ndochenga Ruth Nyabuto. Good morning from Saudi Arabia Jeddah, tuned in and following you live pamoja na Edwin Omwenga na pia Andrew Omwenga hadi mwisho.
Onchari Mobisa, you guys are really catching up. Andochenga Edwin Matagaro Brownie Onchari Kurwa Estate za Nyariacho Nyamira County tuned in. Good morning Wapi Kefa Bosira, Emily Bobasi, Eliud Mokaya, Ezekiel Mpole, Salome Onyoni na mashabiki wote wanaopenda Ndizi TV. Embori ya Mosensema tuned in from Ogembo New Stage, Ruto Nyabuto, and my wife Martha Gezari and all Ndizi TV fans. Good morning. Jared Orure Matureti Kurwa Nyachichi Secondary Primary School. Good morning. Ndochenga mwalimu Edward Satebanga Abaralia, mmefika kwa magazeti mniambie hapo mnasema nini kuhusu mgomo, sababu Ndochenga ama tuko Ndochenga holiday imekuwa fupi kutoka Suneka streaming. Happy to see you Ndochenga mwalimu Edwards. Serikali ya tebirenga nere kirenga ko bamentera chibe sasa kolende Ndochenga ni ensemelia ya borokia na bo bali bagenda te otebanga onsi taraba bagisanikiwa Monyoro Joseph Korukiambo tuko pamoja nilishabikirigani. Vincent Kenyoru Koru Iranda niko ndani. Fidel Mohamed Hassan Nsakia live tuko tuned ndani. Job and Fidel, let's go. Ensuria Maita na Sunday Best Lady Abana Sweetie Omokolovi Smart Boy Wonza tebanga Mark me present Ndochenga Bojeria Kerubo. Good morning, happy preparation day from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisi Kanyimbo Mwakege village na my husband Ben Abanavaye. Kwa hiyo nasema ya Dominic Nyabuto Korwa Kiumbo Amasago Bez ako tuned ndani. Ocharo William Korwa Aigasensi Kisi following up. Edwin Omwenga Kurukiseria Ndam following. Now we go Joshua Mbuyatirimba. Good morning from Ruben Center Nikondani na my wife Dorka Kerubo and my beloved son Carlton Tirimba. Igati abana ntakuwati amorobedi gwensakia ase mambi ya bono sangane ntumo nchumulio Ndizi TV wetera sinjira chito chekerero mtandao o Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News na wetera mtandao to www.ndizitv.net na mwete SMS 0792192834 abu monchumulio Ndizi TV no tora tukogenda asumuti muko kolende kitora chukwira na amogeni temambi abona chito devinga kuna kisimat maya kia babaro veriti anemono ekera chiskuru chiko igurwa ni matenga bono mwachakire kweyagia emetubuna baibolinga ngaye igatora kugura shopping iga na begi kogenda bunu chumia kongete nyobinko nyora ebintu ase rigori rike kitora tukirana nabe kumulikera ayo na mange anemono igoro yobo koleri supermarket area Kisimat tobasa guska tobasa konyegera kwiranande asigeka itali ege tambe. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Supermarket ya Kisimat bono nigo bachakiro mu rubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obosye bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywebwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisimat Supermarket, the only man saver in town. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile
journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia. Ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF, Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wase Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara neste jenene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Ayumwanjuwe gatasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri ito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke. Ande karawa ajine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora inkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima wansero mutu mbaka inse na ichigo tote inkikero bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine engo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande babwenire igoto twara bwoba bwone bwese kara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank
Mama TV ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugoja sama Mama TV mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama TV mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama TV mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama TV mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama TV mitumba bells abiro kama Mama TV mitumba bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama TV mitumba bells Ubuna butambe kurumu cy'obusongo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka okwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge konya bari iki cyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'obusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more 10 Uhuru Superstores on your levy. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kiri cyose urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera b'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenya ya Ram Training College egutoka imeyo muchukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekyombe kyamangana yechisemi technical vocational education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikubwatya diploma in nursing, clinical nutrition and dietetics, medical social work voigo
igo nkwegeria bale theatre technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenec ase bali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bale ase nyigitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabwate urusagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi gose oa Kisi miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ngokwani bene ase entunda ya mwerio imejumuroberio gwenza kya imambi ya abono astande usanga no mugeni korwa ase supermarket area ya Kisi Mart oyende tumanya amange anemono igoro yobo koreri bwabo nabo igo enchirabandrate abo kogendera anemono ase obonchiria bwabo nabo igo obuya bokora obonchiria nabarabu kolende bono nakone bena sintunda yende ase umuroberi gwensaki mambya bono tumanyiyango akarasho skuru kirigati koigorwa mbinto kiebiri tangani mokoni ebyo montara bega kubatarira nabo igo chi offer mubwate anemono kinge skuru kirigati koigorwa. Okay biamono morali ebintu tobwate bye Jehova nebinge tobwate chirosoni chi abana banjete mono chinyaruka kogorare erosoni kogore ya moment we ya ende free toira na ase bintu binde na parts kwanyoro bire bibekire Jehovah's ese pe yeri yae kwanyoro ne reduce ase normal price yae for a duration ya 1 week kogokia abana kogore bintu ngakei ya back to school koira na ase amoye chirangi kwanyora Jehova nerebekire kogora no ne rangi ye 100 ml kwagora ibere kwegune chikaramu isato mune sawadi na 40 ml ya evoigo kogora nero ibere kwament chikaramu igoro ya ese chinde koira na ase amoye chitisu kwanyora na chira chichibekire Jehovah's Jehova yeri ebekire inse ya korwa ese pe yeri ya normal yeah. All right. Ere buja kigima as ebine bintu biria abana bakugora. Tumanyango bigo asense media yebinte byabana utumeka se school. Bintu kimokoni. Wane bintu tokoni abana bautumeka se school. Ntobwate chat book. Echi mono chi abana be chi college bako irane chi university. Alafu ntobwate vitabu vya kawaida. Ntobwate chirim papers bagotumia chikaramu chipensiri chirava ntobwate na chirura go chiachionsi ntobwate chisapeno ala ntobwate binde bya CPC bya chava no ebigani binde bya modeling clay ntobwate chitrumbete chibako guda ne binde ko chimoino ya ere buya kigima togoskabosyo ase ensemo yende nangani komanyakero montago de bintu mubwate meroberi yoko moikeria sare. Okay kero montago le mane bintu na park obe gatore twa mo service savantari ba customer service ba mukobera bakese atagete customer oikeri gubye ikabuya munataite yeah.
ere buya kegima tuguska busesensemo yende nagani komanyanga ingikeragera omuntu agore ebintu ase supermarket ya Kisimat atige chikinde obuya bwino mburobyo obuya bweito ekara chikasoma chigo tara se chicompetitors cheto chonspi abacha banyora na service Kisimat dress ebwaterengia service bakoena na gochisi chikasoma igekogokia ekasoma kiyagorire igekoenda kere no moyo muya sekoenda se safari yae sengencho safari akogokiwu ne mobuko itoro muya ase shopping yeto ore pocket friendly yeah right erebya kima ngintire tiri ribori nabango kobori tanganinga ekero mogo kobero umuntu moko mokobera mpaka sigaria yere bose moko mokobera mpakanka abun ko gatiere customer nere kogore yende yateba nchenkobere pake stage ngokoberwa wale bakorro alabu nende eragore ibintu bire ni pale kebinge abatoko mokobera bakenka yae yeah. All right. Njira ke moko ene kinga oburendi bwebintu ebi moko koba. Maitimbare bintu bire delicate. Ebintu mbiro one bibono chikofite bwe bibi gwateka wesechi TV. Ebintu mne bikasa makagorire. Gotoko mekiswa bia paki guboronge. Ne binde mbiro araga ni muna bono chi TV nchiro atete koira chikobekeruno se Walmart atoko iro montorio specialized tie segenteke oenda nero kwa service yayo koberu bakenka yaya samenyete osiberu ya mekiswagi asibiru keregento olio mokolera umanya koira na segasi yeah. Okay, nagani kumanya ase obokolio bobwonsi muntu ngwakanera bosembusa ebintu mne bitoko free overs yechintori gwakani muntu chini tutokweru ase company twamokonya free tari gwakanira okay yeah ige kubwatinga mbintu kebyagorire kubwatina mbintu ki okay yeah all right ere buya kigima ebintu mbire nabaginkoranga abantu abange baganite kumanya anemono abanyina biri birengete buna tumanyango ligorire ino lyobusibwa mandasi bona unasobosibwa mandasi kera abangina mono mone ndagera matenera abangina basigete sabalento batete baigwa barosiga chapati mandasi batarene sukuru batarera ne sukuru mono basito kolenda mbobora obasimu no bacha pobone bore market obasimu no bobora setuka ibona tari kasi yo kororo no basio bona kera to matena na buchika samacheto potential chianchete oikatome kiswa twabekire peyeri erengia ekogo kichika samachito na lichira abachigo chokera botambe yeah. Tomanya magoli ase obwagalire ngamoko ni okwanire obosi bwechibando nabo igokwanire boiko omochere ya mono morali mono ase mwamogusi no nayo morali no maetena omogusi ataramito bokima taraisaneka no rageire bono mno bosi twanchete kobeka bosi chogo bosi weto chogo ase pandro tokoboni 1440 ne peye itoma etese taoni engima intotore epeyere enyorora se taoni engima se customer ke goncho kana kera se goncho kana na yacha gukorera Kisimat ya tabana epeye inombuyere togo sukanse semo sema ya 2 kg ngama kwa sema ya 2 kg etokoboni 144 ya papa ebandre wa kwanira ne ya 1 kg was 2 kg yin 2 kg bandre ere 1440 yeah. Toko ira nense moyo posibwe chabati no mwana bitarari chabati weseli ndasi mbiri kogo kigo ebire irane nango chesukuru manto kinantwe twali kuanyera suguku ntune suguku twakari chinga yaberenga tate banga nigendo batete kuri utambe basic need yabere basic need asa abana bati chito balero intwe ngaki yaite twakanyorire lindasi ile toko litio kere ngaki yesukuku kerere tange gona lio mogoko ite na bono lindasi nto cheto tioki lakini bone seke gori kia rero lindasi lyabeire na nalie kwere ndeona naro yabo bakoria kerengaki bono lende skere baire naro yabo obosio bwetoko boni kilo 2 1910 yeah okay somo gusio ntegere to kurchinga ngawa
Epei yaito nere itokoena na 1910. 1910 ichine chikiro Ene chikiro ibere. Alright. Yeah. Ase ense moyende omochere maete erinde chinga kichia mugaso. Yeah. Elindo etilanchi maete kuba obokima burioka bana de bangayaya. Omochere mbaga nitikuri omochere. Tumanyanga siri kuri omochere na kimoko. Omochere kiro. So omochere kiro naro pei yaete limbe. Kiro yama itokoni 130. Yeah. Eso mugusio wao tatiko mwana etie mugasembe obosachi cyo moro mochekerio mochere oeterio ganyera marogoba. Chikiro ibere oika chikiro chiri chekerengo kigoro kigima moko ni matemba baganeti bagoro monge nalio kubairege kekereta. Chikiro ibere ole 260. Yeah. Chikiro chinene kigima irenga chiri montara gola sobagare. Chikiro chinene nchiro kira misini ire chiri sano na 900. Yeah. 25 kg. 25 ole 2300. Alafu 5 kg nero. 5 kg nororo. Irenga. Ole 640. Alright. Yeah. Gumulele ondize TV kwa igure amagoliye chindagera mutiga abana nga babenchara chingaki tubwate kisimat eywe korwa obokoleri nani mono asate banga ngaki slogan ni very money saver in town. Ani mono asimo ne kinga omuntu gutumikale chibesa tari chekerengo kigoro gutumika chibesa kubwate kananga nokonyora kwa yete ngotra rango na ndi mbarabia babira basomi mirubiri wensaki mambia bono bali babwate amabolyo ani mono kubwate kana na gitogenda tegosanga ase imambi ya abono sanga na intewetera senchera yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na bwetera somtandao www.ndizitv.net. Teresa Ombogo whatever watching live from Riyadh hadi Nikondani hadi mwisho. Klaus Nyakez tebanga watching live asumoro video ogwensakia imambi ya abono ase twende tukoranga na abange babera so asumoro video wensakia ase imambi ya abono ndochenga Rafael Obogo Tunda presenter from Kisivo Njali Vegetariana amakwani gochi ase mama Mary Gochere Mutyo na my sister Melen Kerugo aliabo getutu wa masaba ndoche Victor Mondo Miyenda kurwa Nairobi West aiga tinkomo cha pigo ika alia teri abuga bomondo na mwachange family ategere buyapi komo buna butambe hadi tamati embusuro engi ya kurwa bunchari wa mancha Nikondani Eric Osoro following kutoka Kisike Umbu Ritaro na boigo omosori bwege susu watching live kurwa Nakuru City ase imambi ya abono ensemo yendinero konyoranga olio chire kugure binto tarabaga wisaneka nabo igo bostarago kigwa enjera bere bakolerwa obokoleri mubwate ensemeria omonto akwe murunganire bose complaints desk so montarabaga kurubire byatebanga enjera nayo ingekira nali nabaginkoirwa olio le koni bintu tangire ekashia tangire tibija olio le kolenda iskali mezigo yani ndo chinga tendiri bija mubwata so montarabaga kurubire byaye ndobwate ensemo ya customer kia customer care bono esebirero bikorwero ndobwate madam wete nenere to korokunya gechanga agechanga kanyorire complain ende yonse nero konye sote ya maybe tatebe customer ya pakeriwe binto biae ebintagora ni pari kyonyore kende kiebiru kiabe kirwale nabwate getabu getakorika inse kare gento kiebiru ori kainse kia saini gunse no mokugwa kare ya saini gwe customer ge koirana yanyora mosigo ayo ori otigarete maega no re save ya wano mosibati ori nero korenda kere gento kie sita maybe go save into bia ega taite ko kobergo chi ase nyoka bwate complain ende yonsi nero basote yes askolinde na kyomo tejo lie chira se supermarket aho ikiro muntu na ndega kyako baga kumanyanga yale okay ntobwate ni kwa yaris ntobwate section ago chobori na
mo bisa kiora nkonye ese sita getembwate igana o directive gochiasare ya okubatikana nga ni myaka yonsi kwa bate banga weta ni myaka emerongo ebere mwako robo koleri inki kimoko egokere buna kisimat korumo korobo koleri weno na ndi matinga kisimat nero yarenge supermarket yarenge gati supermarket chintangani asumo orongo rwagusi tumanya ngo inki kimoko egokere yase myaka yonsi mabiro korobo koleri weno ese gake yonsi twakole ya etani myaka emerongo ebere na moino ase kisimatres ase chi customer chia kolire shopping igugo chigo chia kasante chia teba na service to bwate nengia sobo koleri bweito ne pei yaito to bwatere friendly ase town yengima bono konyore go get chi customer chinyinge sana no to bwate competition nyinge singecho service ngotwara tolika some customers ya bange sana ya wakwane iregen to kingenjo kigimanga competition competition ya verige go cha town iga chi supermarket kire kona nyore ino era yendenere waligeti kurmaya ka kira sino chiria tima dinga nchira ke mwande ko komnyoka ne competition bose kwa kinga komnyoki more ekomina no komnyoka nyoko ona aso komnyoka ni mnoko ese chi competition yechi we katoligereri some prices ya tokore comparison ntonyora ese customer cheto tuabwate ese tuabwate customer chinyinge tobe na tobegete pe igoro ko baumiza ne chi supermarket chinde chegwere cha competition nyore pe yaberense weka toligereri chi price chiao tuonchokana na tualigereri what's going on kara tualigereri tu balance chi pay tu maintain chi customer cheto via chia ko kune service ye ere uyake gimakolende abanga bangi babero ikirana ase chi supermarket kulende kera bagulire ndagira wanyoranga sigisikebe nga ne expired ende kala kurili nga kiendagira ego expired be kira shelf ntamanya nsema ine inchira kimoko ne kinga endagira konibwa neli ebwendrate kuli era bege gotume kwa aseke chinga kichiri ebwendrate yani tali muri gotugendagira yasareka era shelf na ende kira endagira yasareka shelf kimoko momo kwa bya mano morai asa maswali ayo bono tobwata bobisa oyoro yo mobo sende wata obsesse chisagi cheto wato mobisa mne sansora kansons praza sansoranto wato mobiso korukuchavet otenenere to neine gasi aye gwoncho kanana korigereria asaba balinse yae origereri na keregento kebangira ase serve etalikimbuyere osere bobe oa saini abo bakora tokoenda se branch yede ya mega ntobwato mobiso ndo korokweno kworro nero origereri se branch yae ndagerebe kire se serve mbuyere chitarikyo rigererio monta chionsi ipi orana mbuyabire origereria se chichunia chia chiri atenenerete ine arenjera to kwopsabu chindagere chita se serve ya ende inchira ki mokuba muko ene kinga aba bali bakole mirimo na inu ngwira bale chi customer senchira erendo yani mbabwate discipline inchira ki mokuba moko ene ki inchira to ko ene kia nelio koligerie service munego korwa matebo na se mnaintu for supervisors ngonjo kana tole round talio gokira okakire to visio ganyete gacia koreka ngonjo kana no rikwarigerie ngaki service yagenderete abantu bali twa sign TSC chiline kokora bali service ngia customers customer kia takire gosemba konyigete sene TV ataete atesterigu gotesteri wara up to satisfaction munata getekere gento tebereri gubya bono ine chukumu yaito wonjo kana twaligereri ngaki service yagokorekana ya all right ere bujaki mama ntumure ndezi TV ngenda tobwatia asentiro mtandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News wetheraso mtandao www.ndizitv imambi yabono sanga na inte tumere amabolio ao animono kubwatekananga nekerenga tugusanga naye imambi yabono asimambi yabono twende gusanga nere Mr. Bernard Osano oyorumo supervisor asi supermarket ya Kisimat egotoka mbarabare ne amagacho a St. George Building asayeto kumulikira anemono igoro yenchira uchumi endrete ase NCH ya Kenya anemono ase abera kwanera obokoleri wabo una supermarket ensemo
ende ni matinga mwabere mogo kora obonchiri wena asemia kana ba igo kwabere gokoba asenseme yobo oncholia mbose mikyobo orabe gokorwa guchiase abonchiri bali bago chaka chinga kichabo sa bonchiri libago chaka chinga kichabo no koika otwalire senisipwengia ne na chikasoma chiago ochiandore sengenjere ndonge nalio ranyare gokopu ne biasara biago tobo montoleras biasara mbikogendera unabone se biasara biaendere singa kientambe ne wetere se service yerengia ase biasara ya enenchera kieye umuntu akoba gako iranerera salenge sokori kaba chinga kichiria uchumi yaberege akongose emerindo yaberege gocha nchera kiye bose umuntu arabaga gwitange kere kurwa se merindo bnike mata bantu baraka bategole biasara igoli tukita koragera onyo gokira sara etima dinga nchera ki umuntu arabaga kone kinga ngwitangare bose nkwirindare kere bintu bine bigocha byacha kere bintu bine bigocha byacha umuntu bono koikarore chinchera akoire biasara biaye takwarasi no ne chistabu chiayo chira boronge ne chistabu maete konya begete buya nero nalie kwando egasi biya okore gasi bugete no moyo yomo ya tetoge kana na omokubori omotenene tegakwarasi chistabu chiaye igabo sari gasi yao egasi koikonya ire sengenchere ngiya mokogamba buya iga mwamayana mwatware format yeno nanga kimogo chake gasi yeno yerituko na ndenga kimoko nyekora ya ensemo ende nali gekomanyanga okunyoranga chi customer na chichimbwa nchiro bagutwara ekero bagucha sevia saforanga nchiri chingi yakigima nchira kio ochinga maybe talia supermarket inyoka asevia sara binde byose customer yakire gocha ebintu mbire konyora akora bitari bironge nkikora biko baseme okay customer yachire ere no rafuga customer kiachire nabo katema kori kichinchero kwenye approach maybe mateto kwando chikasoma chirerafu abarevia na bantu bande gabanjete bisirane ano kachiro komu approach sencherere ndonge kwa muira ngora munare tokoba kagocharafu na etia kobarafu ayenya kyanse gamba nere boronge buye kyagere gento tatene kamakoru asale ya kulinde ekero umuntu akora biasara ase supermarket abo kongumboro bucha bwabanyora anemono abantu mbali bakora bakuibe bintu so sumono wekenye ko shoplifting timba tinga omochando inchira kimoja mwayo ruani amate mwayungo chare twanya etera mange Bono mune bintebi na kyo konyora rera sechi biasare binge konyora tobete CCTV camera ukabeka no muntu okonye ando CCTV ye lovely ne kobeka tole na security officers pia bakonya kwake patrolime ngono ni kesi rende kimwe ikerere omwarifu muno yo shoplifters tabwene tigoitu omukomo bwata ngora iga mama kwa bagochike station ya police kesi kiando ligugale ya toliko kiana komosoni na kusengwanza muri komoita abantu bari bakurundi kigali bagocha ase gokora shopping tumanyango merobirike mu bigete na sense meria parking bo sense monero umuntu erange na park aso montara parking gali ayende omanya gocha kora shopping ntobwa tenseme no mobisa naro vekiro security utenene tenseme ka customer ke achire go parking gali naro como direct asa ko veke gali yae omwasa rules ta parking ende gali ya parking abo foteseki yoko paki ande gutara chitaro chae ka paki ali ngoi gwari direse ni akobera ro nyore 30 minutes ya gukora shopping akore ande na bali chiko torweterire all right ere ujakigma bono musaba kiora begokora gotia ase serikali anemono ase chinga kichitwanda tegwetera chinkongu cha uchumi anemono aso konye biashara bunaimwe mobe moko gendera buna ebwenderete onese serikali negento torasabe etokonya nero binto te makonya go tirie binto go chigoro komisa abana inche baito peirende bateme ko yerie binto byabo gyokoboki chikasoma chitore na chiragoke kere kasome cherere nyore gosoka bete sukari 120 after 2 days naende nyore kale 140
160 gochima mbiende takogokiwa iga serikali nerete mekorigereria tekopandisa ebinto gochigoro mono ebeke ekewango keri common mwananchi nera korambari ekeri. Yes. Right, kasa njoro singe biro biro tumunyoka kegima kitojo kora semambi ya abono nganiti nkubolinga ninkyora gosemia omulelia ondizi TV ane mono igorya kisimat mambi ya abono na boygo mwango ekerenga kiragerenga tachi tagenda supermarket ndio sikoliende aje kisimat. No ole ndio yo mode ndateberende taenda supermarket ndio siache yaito nerirende na intoru service yerengia komogokia ntoba abantu bali tole route gochesi customers twatware language eri yerengia kogokia mwananchi. Yeah. All right, yani naga ni omanyi omuleli ondezi TV nga inkieko gera atiko gende chinda ache kisimat. Muleli ondezi TV. Ono muleli ondezi TV nere natakeire kerakorige agocha ese kisimat. Otaro ligereria ngaki services chito chigendrete igara temara batarira yara totalira nere arore ngaki to kwandos service chito supermarket. Yeah. All right, ere buyaki gima mbia mona swikira na Ndizi TV. Yes. Kulende enkwana yo mwali nere uchase abakorigerete na okwani ya monto yo mukwani babere asema bia bana. Ono enkwana yane ya mogonkoira ne Ndizi TV na ese service ya toire kukora ligo chiesa kobeka awareness as customer chito chiaro resto akwanire binto ne bironge bire supermarket baba bago totalera lende. Yeah. All right. Kwani ya mukwani babere batengerete mambia bana. Ono ase bali batengerete na baira ne inambu ya mono mwatotegereira asichinkwana twarure chingi ya korundise TV. Yeah. All right, ere buyaki gima mwanchu Ndizi TV twabere tusanga numugene tukurwa asa supermarket ya area ya Kisimat obere usanga na intwe amange ane mono matinga kwa bere gokwemanyia na gwesemia na bono kora bego kogenda asumu cyobusongo no mate asuko ba gukugura ebinto byao ensemo ijende nkwiranelia abutwabe tukubwatera na baro kurwa simambi yarenge entambe oyore Frida Kerubo oyo bagakongari baga lyabene gusanga nomogenione ase imambi ya abono na bere Abigail Nyanchama nere obaga kwene kinga chibichechi boigo na marioki abera wikira asenchira ere ejobo ikirano ni matinga mbale bakogenda ase kiyomba cyugo sasimali tkolego rero nabatakire litko ligia bali mokogenda ase amatanga twatumire amagomba itobu na Ndizi TV bocha ase more bali baotimuka litkolia anki nga happy preparation day litkolia tobaganeri boigo mutware litkoligia kero mode asense meria ya Vespas nensemo elia litkolia ankio mutware happy sabbath awele otimuka litkolia Jumapili tobaganeri mutware ibada enki ya abali kimokogenda ase weekend imatenga mbale bautumeka ibyuma birosiri na mwanya abantu kurwa sinsemo awese sinsemo chinde bakanda kule mwali so emere muri kule rero kubaganira mutwara obo mu ikabuya asing kachirimo kogenda nabo igo mukora wiki ase enjira ere engia wikati tukolia Jumatatu na beri kubaganiringa mobe mugotwara obulilia obuya imea Ndizi TV na bwogwansu bomugusi twara lituko ligia oigo. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi.